Episode ketiga, tragedi 13 Mei tahun 1969. Malam yang membakar kota. Zara, mencecah umur 35 tahun. Hasan datang ke hidupnya seperti angin petang yang menenangkan. Dia bukan lelaki dari poster film atau jemputan gala. Dia seorang penolong kru, pemandu lori yang mengangkat set. Lelaki yang tahu di mana kabel itu harus dililit dan bagaimana lampu harus disusun agar wajah Zara bersinar. Dia membawa roti, air, dan cerita-cerita kecil yang membuat Zara ketawa selepas latihan yang panjang. Mereka bercakap tentang rumah kecil yang akan mereka bina, tentang anak yang mungkin akan menyanyikan lagu-lagunya, tentang masa depan yang tidak memerlukan lampu sorot untuk menjadi bermakna. Janji Hasan bahwa dia akan melamar Zara sebaik penggambaran selesai, membuatkan hati Zara mekar seperti bunga di pagi hari. Pada pagi itu, ketika dia membuka tirai bilik kecilnya di bandar, bau kopi dan asap kendaraan menyelinap masuk, tetapi ada sesuatu yang lain di udara. Ketegangan yang tidak dapat dijelaskan, perbualan yang tiba-tiba terhenti apabila nama-nama politik disebut, dan radio-radio kedai kopi yang memutarkan berita pilihan raya dengan nada yang semakin tegang. Pilihan raya umum pada 10 Mei tahun 1969 telah mengubah suasana. Keputusan yang keluar membuatkan perarakan kemenangan di beberapa kawasan menjadi peristiwa yang berbaur provokasi. Laporan akhbar dan siaran radio penuh dengan analisis, amaran, dan kata-kata yang mudah disalahartikan. Di bandar, kedai-kedai kecil yang dimiliki oleh orang Melayu, Cina dan India menutup pintu lebih awal. Orang yang biasa lalu lalang secara bebas kini berjalan cepat. Mata sentiasa memerhati sekeliling. Malam 13 Mei datang seperti badai yang tidak diduga. Jalan-jalan yang biasa membawa kru ke panggung berubah menjadi lorong penuh asap dan bunyi kaca pecah. Di radio studio, suara penyampai tergagap memberi laporan ringkas. Kru saling memandang, ada yang menutup pintu store, ada yang mengunci van. Zara sedang bersiap untuk ke lokasi set penggambaran ringkas. Adegan yang sepatutnya selesai sebelum senja. Hasan pula dijangka memindahkan peralatan ke lokasi lain selepas itu. Mereka berjanji bertemu di belakang studio. Namun, janji itu tidak tertunai. Di luar, bandar meletup. Ada yang berkata perarakan kemenangan pada hari-hari sebelumnya telah mencetuskan kemarahan. Ada yang menyebut jurang ekonomi dan sentimen lama yang tiba-tiba meletup. Orang biasa, peniaga kecil, pemandu, ibu yang menutup kedai runcit, terperangkap ketakutan dalam gelombang yang bukan mereka cipta. Hasan, yang sering membantu sesiapa saja yang memerlukan tumpangan atau bantuan mengangkat barang, memilih untuk tidak lari. Dia menolak untuk meninggalkan seorang kanak-kanak yang terperangkap di dalam van yang dikelilingi oleh orang yang panik. Dia membantu mengangkat, menolak, dan akhirnya terperangkap sendiri di tengah kekacauan. Zara menunggu di luar studio dengan telepon yang tidak berhenti berdering tanpa jawaban. Dia melihat bayang-bayang orang berlari, melihat lampu-lampu kendaraan yang dipadamkan, mendengar jeritan yang tidak dapat dia tafsirkan. Kabar yang sampai ke studio keesokan harinya seperti belati. Hasan tewas. Cara kematiannya menjadi bisik-bisik yang berbeza-beza. Ada yang berkata dia menjadi mangsa kekacauan, ada yang menuduh pihak tertentu, ada yang memilih untuk tidak bercakap karena takut. Bagi Zara, tidak ada teori yang mengurangkan kesakitan. Hanya satu kebenaran yang tajam. Lelaki yang berjanji akan menjadi suaminya tidak akan kembali. Kematian Hasan bukan sahaja meragut cinta, ia meragut asas hidup Zara. Selepas rusuhan, persembahan di pentas awam dikurangkan, pawagam menutup sementara, dan penerbit menjadi berhati-hati. Industri hiburan juga sedang berubah. Television mula menuntut wajah baru, syarikat produksi besar mengawal pasaran. Menjadi lebih sukar untuk mereka yang pernah berada di puncak. Zara, yang sejak muda terbiasa menghabiskan uang untuk membeli kostum cantik, membayar juru solek, dan image glamor yang sentiasa menuntut, mendapati simpanannya tipis. Tiada siapa yang pernah mengajarnya menyimpan uang.
Tiada siapa yang memberitahu bahwa populariti boleh pudar seperti lampu yang dipadam. Dia coba bertahan dengan menyanyi di kelab malam namun semakin kurang tawaran. Dia juga menyanyi di majelis perkawinan kampung. Kadang-kadang dia menerima bayaran yang hanya cukup untuk membeli beras minggu itu. Zara coba kembali kepada bekas suaminya, Tuan Haji Iskandar, yang kini sudah berkahwin semula dan mempunyai keluarga baru. Namun pintu sudah ditutup lama. Maafkan saya, masa kita sudah lama berlalu. Selamat maju jaya, kata Tuan Haji Iskandar. Suaranya kaku seperti dinding yang menolak. Penolakan itu menambah rasa malu yang sudah menebal. Tetapi bukan hanya nasib pribadi yang menolak Zara ke tepi. Dunia hiburan berubah cepat sekali. Wajah-wajah muda yang mudah dipasarkan untuk televisi muncul. Penerbit memilih keselamatan komersial berbanding keberanian artistik, dan politik yang tegang membuatkan produksi yang pernah merentasi batas kaum menjadi terlalu berisiko. Studio yang dulu memberi Zara peluang kini menangguhkan proyek, takut akan kontroversi. Rakan-rakan lama menjauh, bukan karena mereka tidak peduli, tetapi karena takut reputasi mereka tercemar. Kisah malam itu bukan sekadar tragedi cinta. Ia adalah cermin bagaimana peristiwa besar, pilihan raya yang mengubah arus politik, perarakan yang menjadi percikan, dan ketegangan yang lama terpendam, boleh menimpa orang biasa yang hanya mahu hidup. Hasan bukan pejuang politik, dia seorang lelaki yang membantu mengangkat set. Peniaga India yang menutup kedai karena takut bukan penghasut. Mereka hanya mahu memberi makan keluarga. Dalam kekacauan itu, nyawa dan impian terkorban. Dan Zara, yang pernah menjadi bintang, kini berdiri di persimpangan antara memori yang menyakitkan dan keperluan untuk terus hidup. Dia memilih untuk menyimpan suaranya, bukan karena ia hilang, tetapi karena ia kini menjadi saksi. Saksi kepada malam yang membakar kota, kepada lelaki yang memberi segalanya tanpa meminta balasan, dan kepada zaman yang mengajar bahwa kemasyhuran boleh runtuh dalam sekelip mata. Di balkoni kecil rumahnya, Zara menatap jalan yang pernah membawanya ke panggung. Dia tahu jalan untuk bangkit panjang dan berliku, namun di dalam dada, di bawah lapisan luka, ada satu janji yang tidak pernah padam. Suara itu masih ada, menunggu masa untuk bernyanyi lagi. Bukan untuk lampu sorot, tetapi untuk mengenang mereka yang hilang. Bersambung ke episode yang akan datang.